Chini nok si naidi, chini wall si. Yang digini ba khe kwagwi. Hai wngpai su noka di tin rok. Naibagra di. Tabo bono sapma khaina hor kuthukma go si ima mwthang bachawo hinagra da ulo. Hai sing su. Ihi. Yang se pura twi. Ihi nele. I rungjak phaibai siwo. Yang bo sirokjak paila ha tin lang lang khe. Yang no phunugra ta phataro do. Halai khe wall bai thangkha ta. Nong no khana phungayo kaham khe phunuk siwano. Bai ni room naibagra di. Hor ima mwthangma bachawi hai rok wnglai ma tong sio. Yang ni phatar ni wall bai paiha hwnkhe ba waisugwi noka twi sing chwrajak phai sio. Thuliya tei hai khe no hopung ai sinai. 3:30 baji tongo tabuk. 3ta ni simi ma thulaya. Thuliya bai bo. Sakla saba hai khe wng tong phaila. Thui suka sakla. Ehe, miya horo kwak mani. Miya horo ya, tini achuk no kwlai kha ta. 3ta din kwago, dum sake kwak mani. Yang khaksa kwak kha, ya di kwak liya tani. Hingke yang kwak la ha, hingke tin rok debai kha ta. Tin rok kagwi ha. Omo bo kwak nai, hi hi, pura rejengjak. Hi, pura rejengjak. Bophuru jani kwak no kiri se tong kha, kwak khe kwak paiya o morajat wall bo. Tabo ang khe mami sunga rok kiri korok khe ma sungya diba, kwak khe kwak paiya. Bophuru jani kwak no kirima singsa. Cha khlai tongo. Omo khe chini bata. Ang khe sakla no Horlicks. Jepha je cha nungwi mana grana. Boni pore guriwi naisinai. Bahai rong bai kha watwi phaimani. Nungre no cha, naidi ani cha cup bai ere mwsang sabai gra di. Cup len tolangmani. Current kwrwi ni mwnang masing sio. Current thak pai. Ta nung di. Ta nung bai pai se guri manai sina. Nile yang wa de jeng ni tongo hi yang bo. Wa phai no. Wa no. De jeng ni tongo. Mano hoto tei brush khaite tei mwkhang suk tei guri phunuknai. Le khitai pai bo bai khe bela. Khitai pai rok bai khe bela ho. Ani uyang ni bo. Kwak nai khe kwak ya, haino ta kiri kora khe buino tong rwma ba. Rejeng ja khe. Pala tong kwchai tong si tong tira. Yang bo rejeng ja. Mano huina ma chao. Tabuk bo bazaro thangwi phaio. Naidi ani bata tama toi phailang. Suit kwtal toi phai. Bo hinkhe raincoat painai ta watwi rogo tuition rok phwrwngwi maya wngkha hinkhe ba. Wngkha phunuk sidi koni raincoat. Bo hai colour no swnabo kwphak mano. Pink colour no namaya de. Naidi ani. Suit kwtal naithok bai no sabai gari plazo. Potolang potolang jat. Mo ta bo. Puri torkari mui siple. Mui simi toi pha. Ko sa, ko ruti le hinkhe. Le. Mui simi raga masa sinai pho. Mui sung rw liya homa kok si bla na tini no. Mui ta sung sidi omo bai chalai sinai hai ta. Nwng khe chai phai ha. Amani bata se. Sabas. Ani mui sungani selai tongo. Omono hobo bwsai borok ha. Mangso tai packing kham bula mon jaga o. Yang ri tagwi tongmani sonai da ha. Hakhe si te kaisa si roi roi phaijak langkha. Ulo nono khulok phunuk bainai. Borok, borok kwthwi sujak hai sing tong sio. Watwi o mangso chana muchunglamani nanai thangma se masa maliya. To bukurok se phalwi tongo, baha kaham bo kwrwi kha. Eko omo bwswtwi bai to bwkha. Bono se ma bai phai sio. Eko phano ma boliya. Hwnkhe ta omono suwi sungwi nagrano. Ke yang momo bo tongo, momo chai nagrano. Omo khe sakla goyang moso khlaimani. Momo ni chutney. Bok sai rolo ha, tabo hinkhe. Oh, watwi no akai sok ha. 4 din romwi lagatar watwi bai tongo. Kisa phano thakya, yayung nokha lai maliya, yayung thanglai maliya. Tamo hinkhe sikang buk moso khlainai. Tei kaisa mui sungwi rok sinai ta. Taste khainai ya. Watwi thaksani hi doro doro twi tukui nai ha a. Ta si watwi kisa komai wngkha ba hai watwi thakphio phaiphio thakphio phaiphio se wng tongo. Ta khe mui kisa swnai narwkgrano khwna doro doro mui sungmanai jat mui swnai nagrano bai bo yang tini tong belai hinkhe bai tongsani kisa lab narwkgrano mui helerwi narwkgrano bono. Hinkhe tak boni bwskango kariwi roi tenai ta hinkhe bo dori bai kisa swnam laigra hin hwn khe da ko hin swnam tenai ya jeba bo, bo tongsani kisa lab narwkgrano. Hinkhe mui hele laigra tabo hinkhe naidi mui hayang tong pailo ho. Bangla mansi hai mangso mangso chai ma tong su hinkhe ba mui thoya rok se chajak liya hinkhe ba nosto wng pai pai haka. Amo khe bole swtwi motom nai ja. Hayang pai pai ha. Khwpwi motom nai amo no chakhe. Amo no phaima kong bahai se. Ama rugui moso sari kothok si. Moso rok ma chaya kho. Haya se pai pai ho, toma thai bai sinai bo. Re rok duri. Duri sai rok di amo no phano. Khiko ke plazat maira. Nokni de mo na pai mani. Nokni no, no. No, sari aru kore kono sari na. Ese bwsa bwsa khe radi kana, ai sibo. Ese bwsa bwsa khe radi ko. De de bla. Chini o dud rok phaiya buphus phadiya tongma lang ta. Watwi mangni phaimani ang tha bo bo. Pai se ma tong su. Takla no Horlicks khlai rok gan. Iye. Tini bwsai bai palazzo kwtal par phaijakmani kangwi hai tongo. Ting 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 ting. Ang do ta, ang do omono aswk kwbwi kom sasnai, aswk naithokjak thaliya ta, hai phano o video no ani bwsai ta nukjadi do. Waisa omo hai wngkha, ani chwla ano nail polish rok, dress rok pai rok phai ta, hinkhe ang, hei, naithoyama, naithoyama hin hong hong, hinkhe ba aphuru hin teibo pai rwjak liyo. Jesa pai rok phai di hwnba se, nwng thangwi bazar pai nai di hin choice khai nwng nai di hin se rwjak liya, hinkhe ba tini hinkhe onek din pore tini hinkhe hi suit pai rok phaijago. Hai phano obono bo do ang aswk tamjani hai, o, Kawi kwchang wngjak hai ma tongo ta, kawi kwchang wngjak hai khe aswk naithokjak thaliya ta, hai phano boni bwskango tei tang khai ma naithok naithok ha hima tongo ta. Ulo hinkhe omo se naithokya hwnba la hinkhe bo boni bwkha khusi wngwi pai rw phaimani. Omo se naithokya hwn hai hinkhe le tei pai se rwjakliya ang hinkhe ba haino naithok hai. Hato naithok hai no hai phano kisa o kwchang, ri kwchang hai ma tongo ta ang. Agi ang bo mar kheno Horlicks nungo. Tabuk se nungliya yakai rw ha. Ang agi phuru class 9 rogo phuru phuru rogo se Horlicks nungwi tongo bwrwi ma khe tago. Tago Horlicks nungjagwi tongo. Haino laundry rok tonai hinwi se tabuk hwnkhe nungraliya ta kisa haino laundry ba kirio. Laundry rok toi phano se. Tabuk hinkhe kisa ri thati o achuk rano bai bo thang paila ha. Yang sakla hinkhe pori tongkha na boni test tong bwla porikha hinkhe ba. Ri ani bumul kisa phunuk rw bai rani rok. Lei. Uff, camera bo se wngliya. Lei, nore naithok ka, comment khai sabai di do. Tonai la hai, aswk jora sok phai la ha. Sakla bai boni kwmwi. Kula hor khe nogo twi o samung tang tong lai o. Mwsa khe ba toma bwtang khai o, ang ri tak sani. Mwsa khe tabuk tok twi ba serwi tong lang kha. Hingke mui tongma bai chamaya de na. Totora la kaham kaham rutuk bai khai le. Tui. Kothok dong bole je tongma bai sa jiko. Kothok chanai ni mwkhang nai bai rwdi. Chakrang mani. Ang to mai chai paila ha.